ngolahan burung. Ya. Ya. Itu di mana wae ngisikna. Karena beruntung. Nah. Lihat bentuk malu. Entah bisa matokan enak. Kita gede warna naon. Iya, wah hidung herang, hidung burung. Herang atau herang jauh itu. Keherangan Jauh. wah yes turuk eta mah nah ini kamera ada kuat direkam deh tinggal kamera pertama nggak arti udah kecewa ini udah hanap udah hanap lah Dihadapi nama. Saya tahu bukan. itu apa dulu masih hantuang manuk teterang menak manuk jenis Garuda leuweung terdampar sama indungna ya sudah geus gede di daerah di dilepaskeun deui saha anu terang ya manuk mangga abdi bejaan lewat share, like, share, komen dan subscribe. Nah. Daharan dah. Bager aing.
Nah, kasih rasanya udah mah jangkrik. Oh. Ya. Kopi pagi hari. Put. Nah, takut ya. Ah. Kop. Akan. Nah. Lihat jangkriknya. Ah. Kita sebenarnya hiji manuk kagak bakatku gede manuk teh. Ya,